Võtsid tooli kaasa. Ees ei ole vaja istuda. Särg. Ja. Täna on siis mis asi 24 ja kallastelt tuli pööle. Kaasas on igast asjad, aga tuleb vist särge püüda. Eelmine nädalavahetus käisime, tassime ahvenat. Ei saanud. Tuli särge püüda. 10 ahvenat tuli. Või 20. Meil on tuli särg 8 kilo. Nii. Sööta kalla. Annab ketrat üles. Kaks tinaga, kiiremini alla läheks. Ei, no lähme edasi, jah. Mõni särgne. Väike on latikas, on see nurg. Tässä kun ma tulin ära sealt. Tulin tagasi siia, kus me alguses olime. Et seal mul ei võtnud. Jaanus on midagi võtab seal. Minul ei võtnud seal. Ma ei saa aru, kas ta on nüüd latikas või endas nurg. Kui ta on latikas, siis peaks tagasi laskuma. Ole ammuduline. Nurru kohta väga okei. Thank you.
Jah, ilus, väga suur särg, aga ujus kaasa. Oi, kui siin on suur. Jaa, ma panin ka otsa punast tõuku. See tundub mulle, et täna palget tõuku nii hästi ei võta. Palge enda hästi. Upsti, väga ilus maitsev voba. Seksib mõni ahven ära. Hakkas teist on kõige võtma. Ja otsas. Tuju läheb kohe paremaks, kui kala võtab. Enem seal Jaanus juures mul ikka mitte üht tanksu. Ja kuigi ma endale väga lähedal. Mõnus on tõmmat. Ole vastu. Õpsti. Pirakas. Ehkä suured. Eeme aasta püüdsin vobla lämmilt. Aga lämmil on see jama, et minul tuleb seda nurgu seal maru palju. Lasen sööta otsa sinna põhja peale ka. Minna ahven. Ja oi kui pisikene. Istame jaa selle vaatame, mis see teeb seal. Nüüd kui vehib seal. Mis sa vehid seal? Ha? Mis sa vehid? Tuleb või? Tuleb midagi. Mis sul tuleb? Särg või ahven? Särg, no väikest ahven. Aga kett tuleb või? No ikka tuleb, ma mõtlesin, ma ei saa öösel magada, aga kui ma näen, kuidas sina kakud ja mina kuradi passin nagu lollakas. Ma vist lasin liiga palju sööta alla. Aga ma rikun kohe sul kõik ära. Tõmbame kohe siia kõrval augud. Kala on siin all on. Otsa väheb mõni. Või nii, et mina tulin ja siis on kõik. Eks see särg kondab ringi siin. Mõnikord teeb 5 minutit pausi, siis jälle tagasi. Sa vaatsid, kas on mingi vahe ka, kas on see punane või valge tõuk? Valge on parem, punast ei tagasi. Mul oli seal vastu vastupidikus üles. Mingi väike kala on ka olnud. Jõpi liipi.
väike ohven. Üks ilus särg. Suurus või? Oha. Näite. Ui, kui ilus ohven. See on ju mingi 3-4 sotti vähemalt. Seda ma küll ei oodanud. Aga sa tahtsid seda. Ilus ahven. Ei oodanud üldse ahven. Pisik, jah. Sul ei oppas üks väike. Üks normaal mõõdus. Kahest mõlema õngega korraga. Siin on mingit sööta vaja. Tuleb niisama aga. Ahven. Peaaegu moodus ahven. Tahad peaaegu moodus ahvenata? Ei taha. Vaata. Resultaat on vaja üle vaadata, siis jaamasel on asjad koos juba, tal on kala nii palju. Palju näite? 11 kilo. Ole paha. Ja oota, ma panen enda matka võtti ära. Oi, issalt kangitele. Kuvat. Minul oli siis 8 kilo ja selleks hetkeks, kui ma kaaluma hakkasin, sai akku tühjaks. Ja täna minul igal juhul paistis, et söötmisest kasu ei olnud, kas oli vale sööt või ma söötsin üle. Lähen filmin siis telefoniga. Kaldast olime kuskil 4,5 kilometrit. Seal oli üks murd, peale murdu on kuskil pool kilometrit siuke topelt jää, kus ei tahtnud puur läbi minna ja kui läbi läks, siis oli jäärüsi ja ei läinud siku alla ega kirpi tahtnud alla minna. Peale seda, kui see rüsi ja topelt jää nii öelda või paks, mis seal iganes seal on, ära lõppes sealt püüdsime. Särjad nagu ikka, praegu lähevad siis sügakülma, ootavad kevadet, kui saab kuivamata. Ja mis seal muud kui järgmise korrani.